Ya, mejuah-juah man banta senina ras turang, seh paksana kita si bengketi ku bas sermon Minggu 8 Mei 2022. Sope denga siterusken, mari lebe ras kita ertoto. Toto kita. Tuhan Dibata, si tandai kami arah Yesus Kristus, Tuhan kami, Juru Selamat kami, bujur ning kami man bandu. Benaken kami me sermon kami bas wari sendah. Tuhan, ajari ras sampatindu kami, guna peangkaken kerna katandu, rikut pe lako makeken kerna katandu i bas tengah-tengah kegeluhen kami. E maka enggo sikap kami kerina, Tuhanlah si ngerana, Tuhan si ngajari kami. Sebab reh kami mindo ras ertoto i bas sada gelar Tuhan kami, Jesus Kristus. Amin. Senina ras turang, kata Dibata si jadi perenungen man banta i bas minggu enda, arah Invocatio, nterem kal jelma ngikutken Jesus, i je nterem kalak si penakiten ipepalemna. Erpalasken Matius 19 ayat 2. Janah bahan ogenta ibuat i bas Kitab Padan si Ndekah, 1 Raja-Raja 17 ayat 17 seh ku bas ayat 24. Katana bagenda, La asa kai nari dekahna kenca si e, sakit anak diberu mbalu-mbalu ndai. Reh dekahna, reh kelekna, kedungenna mate. Nina diberu e man Elia, "O suruh-suruhen Dibata, engkai maka bage perbahanenndu man bangku? Kerehenndu ku jenda erbanca inget Dibata ka mulihken dosa-dosangku. Erkiteken si e mate anakku." "Enta anakndu ena," nina Elia. Ibuat Elia anak e i bas ampun nandena nari, iangkipna ku kamar si inganina i datas loteng, ipepedemna i bas ingan medem. Kenca bage ertoto ia alu sora megang nina, "O Tuhan Dibatangku, engkai maka iberekenndu kiniseran si mberat man diberu mbalu-mbalu enda? Bage kal ulina perbahanenna man bangku, tapi ibunuhndu ka anakna." Kenca bage iamparkenna bana telu kali i babo anak e, ertoto ia, "O Tuhan Dibatangku, pegeluhlah mulihken anak enda." Ibegiken Tuhan pertoton Elia, e maka mulai anak ndai erkesah janah nggeluh mulih. Itegu Elia mulihken anak ndai ku teruh, iberekenna man nandena. Ngaloi nina, "Nehenlah, anakndu nggeluh." Ngaloi nandena, "Genduari kueteh kam suruh-suruhen Dibata, janah tuhu-tuhu Tuhan ngerana arah kam." Janah sebagai bahan perenungen khotbahta ibuat i bas Perbahanen Rasul-Rasul 9 ayat 36 seh ku bas ayat 43, katana bagenda, I Jope, lit sekalak diberu si enggo tek, gelarna Tabita, i bas cakap Junani Dorkas, ertina belkih beru-beru. Melala kal perbahanenna si mehuli, janah isampatina kalak musil. Paksa si e sakit ia jenari mate. Kenca maitna iperidi kalak, iamparkenna i bas ruangen si i datas loteng kuta Jope, la ndauhsa i Lida nari. Kenca ajar-ajar si i Jope megi berita maka Petrus paksa e lit i Lida, isuruhna dua kalak ndahi Petrus alu pemindon maka pedas min ia reh. E maka ersikap Petrus jenari berkat ia ras si erlegi e. Kenca seh ia i Jope, ibaba kalak ia ku ruangen si i datas loteng. Kerina kalak si enggo mbalu pulung engkeleweti ia, dingen janahna tangis. Icidahkenna man Petrus uis ras bacu si enggo ibahan Tabita asup ia nggeluh denga. Kenca bage isuruh Petrus kerina ndarat, jenari erjimpuh ia dingen ertoto. Kenca bage ialakenna kempak mait e, janah nina, "O Tabita, kekekenlah." Imedakken Tabita matana, janah kenca idahna Petrus minter ia kundul. Jenari ijemak Petrus tanna, isampatina ia tedis. Kenca bage, idilo Petrus kerina kalak si tek ras diberu-diberu si enggo mbalu e. Iendeskenna mulihi mbar kejadin enda ku belang-belang Jope. Perbahan si nterem kalak tek man Tuhan. Piga-piga wari dekahna Petrus ringan i Jope, i rumah sekalak tukang kulit, gelarna Simon. Mejuah-juah man banta. Senina ras turang, tema kebaktin minggunta i bas tanggal 8 Mei 2022 alu ertemaken nterem kalak si tek man Tuhan. Senina-senina ras turang, lit sekalak misionaris si tergelar Bunda Teresia, si pernah ngaloken hadiah Nobel, si tuhu-tuhu gigih i bas ia ngelai ntah pe melayani kalak musil. Si tuhu-tuhu gigih i bas kepemimpinenna, bage pe jadi contoh teladan i bas ngelawan ketidakadilan alu tanpa kekerasan. Janah si paling berkesan i bas pelayanan Bunda Teresia, la ia pernah mengeluh, la igejapna latih, tapi tetap ia ertoto i bas ngalaken kiniseran. Amin pe la ialoken kalak ia, tapi Bunda Teresia tetap ia berusaha, janah la pernah Bunda Teresia putus asa. E maka arah kegigihenna, semangatna, i bas la ia pernah putus asa. E maka Bunda Teresia terkenal dengan gelar misionaris cinta kasih. Banci sibandingken senina ras turang arah dua kalak diberu i bas bahan perikopta enda ndai, baik i bas kitab 1 Raja-Raja, bage pe i bas kitab Perbahanen Rasul-Rasul. E maka arah bahan khotbahta, maka lit je tergelar si Tabita. Dia itu adalah seorang penginjil yang mau mereken kegeluhenna si nggit melayani. Janah lit semboyan bas ia, kai ertina menjadi ajar-ajar Tuhan Yesus adi la kin ilakoken arah perbahanen si mehuli? Kai ertina menjadi ajar-ajar Tuhan Yesus adi la nggit nampati kalak musil, khususna i bas paksa e i kota Jope? Senina ras turang, sieteh maka masyarakat Jope adalah merupaken pendahin, ya, paling utama adalah nelayan. E maka seorang nelayan tentu mbue tantangan dan risiko yang setiap hari yang diperhadapken man bana. Tantangan e adalah ada ombak yang besar, si galang, angin, derpaan angin yang keras. Kadang-kadang banci kapal karam. E makana adi kapal e karam, tenggelam, tentu, ya, para nelayan menjadi korban i bas paksa si. E maka arah mata pencarian man masyarakat i Jope sebagai nelayan, arah tantangan si hadapina, maka nterem diberu para nelayan menjadi mbalu, lanai lit perbulangenna. La terjeng ndeharana, tetapi bahkan anak-anak para nelayan akan kehilangan sosok seorang ayah, bapa, figur bas tengah-tengah jabuna. Jadi alu bage perpulungen si nikelengi Tuhan, arah ngidah situasi enda, em si erbahanca maka tertantang Tabita, uga banci ia melayani diberu mbalu-mbalu, khususna lebe i bas paksa si. Tapi perlu sieteh, makana i bas pustaka labo isuratken apakah diberu si Tabita enda seorang diberu mbalu-mbalu, ntah pe la pernah erjabu, e la lit isingetken bas pustaka. Tapi senina ras turang, dia terpanggil, ya, terpanggil kuga banci ia melayani diberu mbalu-mbalu. Keterpanggilen e ipakeken Tabita talenta yang ada pada dirinya sebagai tukang uis, tukang kain. Ya. Jadi arah talenta enda ndai me cara Tabita guna melayani kalak si bagenda rupana, diberu mbalu-mbalu, iajarina. Icurahkenna kerina pikirenna, pemetehna, kuga maka banci diberu mbalu-mbalu e tersampat. Ya, enda ia. Jadi talenta Tabita ipake guna ngajari diberu mbalu-mbalu. Tabita tuhu-tuhu ramah, Tabita tuhu-tuhu bersahabat ras masyarakat lingkungenna, inganna tading. Talenta si lit i bas ia ipakena si erbanca nterem. Ya. Talenta itu yang membuat si ipakekenna e si erbanca nterem kalak tek man Dibata. Jadi senina-senina ras turang, arah pelayanan Tabita, makana cukup banyak orang yang percaya kepada Tuhan. Perpulungen si nikelengi Tuhan, diberu mbalu-mbalu e igejapken maka ia meherga arah pelayanan diakonia, pelayanan si ilakoken Tabita, si erbahanca diberu mbalu-mbalu e pe enggo igejapkenna bahwasanya dia itu adalah berharga di mata Dibata. E maka i bas paksa sakit Tabita. Paksa sakit Tabita, itambari hari lepas hari, seh makana i bas paksana Tabita mate. Jenari ibegi Petrus, ya. Jenari ibegina, ya, perpulungen, ya, ntah pe diberu mbalu-mbalu ras perpulungen si lit i Jope, megi berita maka Petrus paksa si lit deherken kota Jope. E maka rasul-rasul nuruh dua kalak guna ngelegi, ya, guna ngelegi si Petrus ku Lidia, ya, guna reh ku Jope. E maka i bas paksa Petrus i Jope, e maka diberu mbalu-mbalu e nuduhken, ncidahken uis si pernah iajari Tabita, si ibereken Tabita, si pernah iajarina, si merupakan bukti, ya. Ada bukti kiniulin Tabita. Tabita labo tukang jahit saja ngenca. Labo mbue, labo terjeng mbue ibahanna uis. Tapi Tabita tuhu-tuhu mbue erbahan si mehuli, nuriken ras nuriken pengalaman-pengalaman hidupna man diberu mbalu-mbalu si lit i Jope. Perpulungen si nikelengi Tuhan, e makana banci ka enda sibandingken, ya, arah bahan ogenta enda ndai. I bas kitab 1 Raja-Raja 17 ayat 17 seh 24. Sekalak diberu i Sarpat, ya. E maka nina Elia man bana, maka la lit roti i bas aku sekatan sengkeraup tepung si lit i bas mangkok, ras minak si sitik si tading i bas botolna. Tapi senina ras turang, jabap Elia man diberu enda ndai, "Ola kam mbiar. Banci isikapkenndu panganndu." "Tapi," nina Elia, "tapi sikapken lebe panganku. Bahan lebe roti si kitik jenari baba ku jenda man bangku, kenca bage ibana banci itasakkenndu guna bandu ras anak-anakndu." Itulah pengajaran yang dikatakan oleh Elia man diberu i Sarfat enda ndai. Ya. Jenari arah percakapen enda la ndekah sakit anak diberu mbalu-mbalu enda ndai, janda di Sarfat. La ndekahsa sakit jenari mate. Tapi i bas mate anak diberu mbalu-mbalu enda ndai, kai nina diberu Sarfat enda, diberu mbalu-mbalu enda ndai man Elia nina, "O suruh-suruh Dibata, engkai maka perbahanenndu? Engkai maka bage perbahanenndu bangku? Kerehenndu ku jenda si erbanca inget Dibata dosa-dosangku. Erkiteken si e erbanca mate anakku." Jadi arah kata-kata enda si erbanca Elia pe situhuna merasa terbeban. Ya, terbeban akapna arah kematian anak diberu janda i Sarpat enda ndai. Tapi senina ras turang, jabap Elia maka ntah anakndu ena ibabana ku loteng, ertoto Elia. Engkai maka na iberekenndu kiniseran man diberu mbalu-mbalu enda? Bage nina pertoton Elia man Dibata. Sebab bage kal ulina diberu enda man bangku, tapi ibunuhndu ka anakna. Senina ras turang, arah pertoton Elia enda ndai, maka ibegiken Dibata pertotonna. E maka mulai anak e erkesah, jenari nggeluh. Respon nandena, e maka iberekenna man nandena. Janah respon nandena genduari, "Kueteh kam suruh-suruhen Tuhan, janah tuhu-tuhu Tuhan ngerana arah kam." Jadi perpulungen si nikelengi Tuhan, arah dua tokoh perikop enda ndai antara Elia ras Petrus, diberu janda i Sarpat, bage pe si Tabita. Kira-kira senina ras turang, apakah kita masih bisa melakukan seperti apa yang dilakukan oleh Elia ras Petrus enda, ertoto nandangi kalak si mate? Situhuna senina-senina ras turang, apakah kita masih bisa melakukan mujizat seperti itu? Tapi perlu sieteh senina-senina ras turang, makana engkai makana la banci nari enda silakuken? Sebabna pada zaman Elia dan pada zaman waktu Petrus, maka enggo terjabap bagi kai si kataken kitab Johanes pasal 15. Kai nina je? Kata e, kita enggo nggeluh ras Tuhan. Ya. Kalak enda, Elia ras Petrus enggo nggeluh i bas Tuhan, janah Tuhan nggeluh i bas kita, janah kai si pindo kita man Tuhan, maka iberekenNa. Tapi kita genduari, ya. Apakah kita sudah sampai kepada titik seperti itu? Apakah kita pelayan-pelayan si genduari enda, kita enggo nggeluh i bas Dibata, ras Dibata nggeluh i bas kita? La kin la e erbanca makana la kita ngasup notoken kalak si mate ras kalak nggeluh mulih. Tapi labo enda si penting man banta, ya. Labo enda si penting man banta, labo si penting soal mujizat. Labo penting si mujizat. Tetapi mujizat, ya, adi mujizat yang terbesar man banta genduari enda, bagaimana, ya, kuga kalak jahat, ya, orang jahat yang begitu jahat sekali, yang mau bertobat dan kembali menjadi anak-anak Tuhan. Dan itu adalah merupakan sebuah pertobatan, dan itulah merupakan sebuah mujizat yang luar biasa situhuna. Jadi alu bage senina-senina ras turang, perpulungen si nikelengi Tuhan, temanta makana nterem kalak si tek man Tuhan. Maka alu bage, sebagai gereja yang hidup, sebagai pelayan-pelayan e, maka la cukup terjeng cakap ngenca. La terjeng cakap, ngerana. Tetapi kuga banci e, pelayan-pelayan itu ataupun orang yang percaya itu nggeluh i bas Dibata, ras Dibata nggeluh i bas kita. Adi cakap saja nina arah kutangkap, la lakau. Em sebabna makana kita tidak bisa melakukan mujizat, dan bukan mujizat itu yang harus yang kita utamakan. Dan mujizat yang terbesar adalah ketika anak-anak si gutul, ya, yang ndube e adalah pewaris-pewaris kerajaan neraka, tapi mau dia bertobat, dan itu adalah merupakan mujizat yang terbesar. E maka alu bage senina-senina ras turang, perpulungen si nikelengi Tuhan, orang percaya sebenarnya bisa membangkitkan orang yang mati di dalam iman. Ya. Enda me si genduari, ya. Sebab mate enda lit dua. Mate i bas secara kiniteken, ras mate secara kula. Tapi kuga genduari kita banci pegeluh kalak si mate i bas kiniteken, janah erbahanca kalak nterem, kalak tek man Tuhan. E makana, labo si penting enda mujizat membangkitkan orang mati menjadi hidup, tetapi membangkitkan, ya, pegeluh mulihi orang yang mati i bas kiniteken. Kalak si enggo mate i bas kiniteken, nggeluh mulihi, janah itu yang harus kita lakukan. Jadi, perpulungen si nikelengi Tuhan, orang yang selalu mengharapkan mujizat berarti sangat-sangat kecil dan kerdil. Tapi mujizat yang besar adalah orang jahat mau bertobat dan menjadi pengikut Tuhan. Jadi, perpulungen si nikelengi Tuhan, arah bahan perikopta enda ndai, Petrus, Elia, Tabita, diberu janda i Sarpat, e kerina ipake Dibata menjadi alatna untuk menyatakan kuasa Dibata. Sebab nai bage maka banci seh Berita Si Meriah e, maka erteremna kam. E makana Petrus ras Elia sebagai alat Tuhan, arah ipakena ia. Ya, Tabita ras diberu janda Sarpat enda ipake Dibata menjadi alat Dibata guna reh mbarna Berita Si Meriah dingen reh teremna kalak si tek man Tuhan. Mari, senina ras turang, uga kita banci kalak si tek, ya, si baba Berita Si Meriah e, segelah kalak si nterem jadi tek man Tuhan Dibata. Amin. Mari ras kita ertoto. Bapa kami i bas Yesus Kristus, bujur ning kami man bandu Tuhan, arah katandu si enggo jadi perenungen khotbah man kami i bas Minggu tanggal 8 Mei 2022 enda. Kuga Kam Tuhan makeken Petrus, Elia, Tabita, diberu mbalu-mbalu i Sarpat sebagai alatndu guna maba Berita Si Meriah. Arah ipakendu anak-anakndu enda si erbahanca maka erteremna kalak si tek man Tuhan. Pake kami Tuhan, serayanndu, pandita, pertua, diaken, pake kami Tuhan selaku kami anak-anakndu si tek, guna maba Berita Si Meriah, si la terjeng arah cakap, tapi si teridah arah kerina perbahanen kami, segelahna erteremna kalak si jadi pewaris-pewaris Kerajaan Surga. Bujur Tuhan, bujur Bapa, pake geluh kami i bas tengah-tengah perdalanen geluh kami, pribadi lepas pribadi. Reh kami mindo ras ertoto ku Kam, i bas sada gelar Tuhan kami, Yesus Kristus. Amin. Jadi, bagem bahan sermonta bas wari enda, senina ras turang, bujur ras mejuah-juah, salam sehat mejuah-juah banta kerina. Bujur.